Oni zadnji sa uzeli bol. Mislim da on je pogodio nas drugi su. Nikad to nisam rekao da je bilo. Ajde, nema koga, ajde. Bravo, Stevo, bravo, Stevo. Bravo, Slobo, ajde! Ajde bre, ajde. Ajmo, gaži koču. Sad mu vrati. Ajmo, skonči bre. Ajmo, Nemanja, diži. Bravo, Slobo! Nemanja igra. Treba da krene. Furke, Evo Nemanja ga, igra. kreni. Nemanja igra. Bravo, Slobo! Nemanja Furke i treba da igra. Sjeci, Slobo! Idi, Slobo. Idi! Napadni bre. Tu aut, tu aut. Skonči mali. Idi sad! Pa šta je nije udario rukom, jeboti on mater? On izađi do centra sada! Bravo, bravo! Bravo, probi ga. Vidi dvojka, ni ne vidi ništa. Gledaj mu! Nema veze, dobro je. Dobro je, super bre. Ta igra za nas! Nemaš kome čistiš. Nema kome bacije, brat. Napadni loptu, alo. Bravo, Slobo, bravo! Stisni ga, bre, sad. Ajde. Ajmo, Blaž, stižite. Vrati ga malo, sudija. A bravo je tiče, da ne, još je to ne izađe. Priđi malo na 16 stubu, odbitak. Ovo je kosi, Miša. Da, evo se dopadne. Au! Koga ti navijaš? Bravo! Bravo, ajde! Bravo, Mišo! Deda je zaprimio sve 40 godina. Ajde! Nije penal, nego sad. Da ćeš centrirati neka jebe. Polako! Na metar, otvorimo. Bravo, ajde, Slobice, polako! Stoji pored njega, čekaj da se prođe, pa otvori po nas, to nas. Polako, polako, Slobo! Nirali došli igramo, utakmica ovdje sastavljamo. Bravo, izađi! Mori malo. Pa javi pomoćniku, ne može pomoćniku. Bravo, Slobice, bravo! Ali da on, da zna. Opet! Leđa! Leđa! Bez faula! Ujebote, bravo, malo! Bravo, Slobo, ajde!